nangis. Mau nangis? Kami pingin nggak nangis. Kami pingin nggak nangis, Mama? Jangan ngeliat marah-marahin lah dia. Mana ada kabar marah deh? Aku sakit hati bre, Mama pergi, Mak bre. Kita pergi, Mama nggak nangis kan? Iya, Jangan mau marah-marahin ya, Li. Jadi alhamdulillah followersku udah mau 10 juta. Alhamdulillah. Jadi aku misalnya jauh-jauh balik lagi ke Medan dari Jakarta untuk jemput Auladi doang ya. Karena dia nggak pernah naik pesawat. Jadi kami buat dia kerjaan kau ada kerjaan kau balik ke Medan kau. Iya. Bukan untuk jemput dia kau ada kerjaan. Iya, sekalian jemput Auladi. Iya, lah. Bang. Enggak, iya deh, maksudnya sekalian jemput kau lah, gitu. Iya, ada kerjaan dia, bukan untuk jemput kau, bukan. Kau bilang kau hanya untuk jemput aku, Iya, Bang. nggak usah lebay lah, Dek. Maksudnya kan sekalian jemput kau, udah lah, Dek, biar seneng. Bohong lah kau berarti. Bukan bohong, dia nggak pernah naik pesawat loh. Kau salah lah bre caranya bre. Kau Kau mau nyenengin dia tapi kau bohongin dia, nggak kayak gitu caranya. Iya, lebaynya ya Aku Allah. abang bre. Jalan kaki lah, kau bilang kau udah tengok. Ayo, lari. Ayo. Mau ketinggalan pesawat kami. Gara-gara Auladi nih, coba lah. Heboh kali, banyak kali dandannya. Banyak kali kau gaya kau. Kamu yang bawa pertama kali. Aku senang dari pesawat, baru kali ini dia naik pesawat. Wis, peluk, Papa. Nah, biasanya kan kami meluk kau nih kalau kami berangkat. Nah, gantian kami meluk. Nah, kita nggak usah meluk, ya kan? Kita nggak usah meluk. Gantian. Aku mau nangis. Mau nangis? Kami pingin nggak nangis. Kami pingin nggak nangis, Mama? Jangan ngeliat marah-marahin lah dia. Mana ada kabar marah deh? Aku sakit hati bre, Mama pergi, Mak bre. Kita pergi, Mama nggak nangis kan? Iya. Jangan mau marah-marahin ya, Li. Kalau nggak nyuci piring, nanti kita apa ya, Dek? Kalau dia ngajak papat kami marahin dia. Wes. Pada merantau seminggunya anak-anaknya nih, wes. Kapan kau nyusul? Akhir bulan. Oke siap. Wes, Pak. Wes. Aku meluk adikku. Siap. Adik, Tiket kau kayak gini, kalian pakai HP. coba tiket tuh. Ya memang iya, memang gede dia. Kali. Kalau pertama naik pesawat tuh kayak gini tiketnya. Ya, jadi nggak hilang. Pegang gini tiketnya pegang gini. Nah, nanti kasih kakak itu ya. Ya gini aja kau gini ya. Nah, nanti tanya tiketnya mana ini Tadi tunjukin. ada ibu-ibu nggak kayak gini tiketnya, pakai kertas kecil dia. Iya, Udah kau ikut kami aja. Kau kenapa kok? Kalian pakai HP. Udah kami dah. Kau kan baru pertama kali. Baru pertama kali dia. Udah kau pegang gini. Adik, nama marah. Enggak. Harusnya ini harus pakai kalung gini nih harusnya. Ya kan, Bre? Pertama kali dapat pesawat ya. Gimana perasaanmu? Takut nggak? Enggak. Nanti jendela pesawatnya bisa dibuka kan? Aku mau ini nyentuh awan sekali-sekali. Sama nengok-nengok burung terbang. Suka hati kau aja kau. Enggak kayak Aku belum pernah megang awan, boy. Ya, di pesawat jendela nggak bisa dibuka gitu, Dek. Bukan mobil bapak kau ini. Bukan Kalau bola ada angin. yang muntah kayak mana? Apa? Kalau ada yang muntah, Ada kamar mandi di situ. oh ada kamar mandi ya? Ada. Udah mau sampai gitu. Itu Jakarta. Iya kayaknya. Keren. Keren. Itu gila gedung. Waduh, udah nyampe kita. Michelle mana, Bang? Tadi tidur dia kok tinggal? Kok nggak bilang dia tidur, Dek? Kukira kau udah tahu. Balik. Bangunin.